Hello everybody, my name is Missha. Welcome back to my channel. Sekarang hari ini kita akan melakukan sesuatu yang berbeda. Itu ada unboxing. Dan ditemenin oleh special guest Adeline, my sister. Yang hari ini baru diganti kaos giginya. Jadi sebelum kita mulai videonya, make sure to subscribe this channel sama follow sosial media kita berdua. Oke? Langsung aja. Kita berdua ini lagi kilaf, beli banyak barang di sini. Apa yang dikirimin 2 box. Ini biasanya boxnya berbagai macam, tuh ambil berbagai macam, cuma kali ini karena lagi belinya nggak season tertentu, jadi pakai boxnya yang biasa aja. Warnanya pink yang ini. Jeng jeng jeng. Box pertama. Jeng jeng. Woo. Oh, ternyata yang ini isinya ada barang-barang barang-barang aku yang cantik. Jadi ini kita beli 3 masker. Yang pertama ada yang rasa avocado, terus sea butter sama tea tree. Oke, facial. Dari mana? Dari Missha. Ini juga masker, tapi ini masker buat bibir doang. Bisa taruh di bubi? Ternyata di sini bisa ditaruh di bubi maskernya. Oh my god. Terus yang ini ada It's My Eyelash Curler Natural. Buka ya? Nyalin kok itu. Open this box. Jadi dia ada ini sama ini. Ini kayak buat ininya. Gantinya. Coba. Ini lucu, pas enak gak? Oke. Sama aja. Naik gak sih? Naik sebelah doang. Satu lagi masih naikin. Selanjutnya. Ini selanjutnya ada maskara dari Missha. Ya, ini Laneige. Next, Ini it's my cushion ya. Next kita ada Honey Snail Ultra Moisture Cream. Woo! Dari Nela. So cute juga ya. Packagingnya lucu banget. Lucu, kita buka. Kita buka aja punya. Kayak yogurt gitu ya. Kayak yogurt. Lihat tuh krimnya. Cium dong. Sabar ya. Yogurt banget. Lumayan wangi kok. Kalau tangan. Dia kayak agak slimy gitu. Gimana? Moisturizing sih enak. Hah? Ini kayak velvet gimana gitu. Skinnya. Ayo sih yang lebay. Wangi juga nggak strong banget, wangi kayak Soft gitu. Jadi ini semua box yang pertama. Sekarang kita buka box Yang kedua. I got broads in Atlanta. She's at the B in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the lease in the van. Legacy, family. Wait and see. What's inside? Kita buka. Wow, ada masker. Selanjutnya ada masker. Ini adalah masker pack. Jadi ini tuh maskernya tuh bisa dipiling. Iya, maskernya ini bisa dipiling, warnanya hitam. Terus ya kayak gitulah. Oh, dia ternyata tuh nggak cuma masker doang, dia tuh dikasih juga alatnya buat nge-mix maskernya gitu. Terus ada ini. Oh, ini Cleansing water. Bukan, akhirnya ada cleansing water. Yap, ini cleansing water dari The Sam Healing Tea Garden. Ini terakhir dari semua barangnya. Oh, ini terakhir. Kita ada Black Shining Charcoal Mask. Jadi ini bisa dipiling juga sama kayak monster pack, cuma ini harganya lebih murah. Dari Coring
Ih, hitam banget ya warnanya. Oh iya. Wanginya ya. Warnanya hitam. Hitam banget tuh. Nggak tahu bisa kelihatan atau enggak. Pokoknya warnanya hitam banget. Oke. Oke. Jadi this is the end of our video. Bye bye. Bye bye guys. See you in the next video. Bye. Dan dilihat lah. Nice, bahas ini aja lah. Karena saya kan pendek. Deng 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 deng.